tigayloumei khang ta thuanc ku dammei tuang lam khou katin na kha kumna salou ni the. Luk 17 tuang, 17 le 18, 19 phau tei kumna paulou puni. Luke chapter 17, verses 17 to 19. Khoutei Jisu rui sa the, Gaanv ruh ta swn thatlou kan tu hamhna cho? Baihmei chakiu thu tabui thaengc ta kan tha? Mi dih paengc ginna hei hamhna, ganv khatna sini guangna Ravguangc ta thuanc dat mak kha. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Thauna ta tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Mphanhmei gaanv ruh tei thu tigaylou pui tuang the. Kum zat ki tau hei Jewsmei nunc, Rav ta thaymei nunc the twmei nunc guay tei kaniw ta tigaylou the. Nangniw tat tho, kumna tana tana bam khou chaeng khou ta rui gay rap puni the. Kumna muh nunc khou aniw gay dat the, mphang gaymei gay dat the twna lian tho twna saloumei khou tei, tau hei ginram pang thangmei twmei thu Samariameipu, kumna Rav ta thay makmeipu tei na kha, Jisu daeng khou tei han guang dat lana, Ravguangc ta nkhum lam kai lana, pun kai lana Ravguangc ta thuanc kulou kan the. Gay dat the twna guang a Ravguangc ta, Jisu Khrista ta thuanc ku dat kan e. Hei tei kumna sa hei, maansei guay tei hei Ravguangc rui na kata thuanc kumei ta la ni the. Bauhmei Jisu ni thuanc kumei ta la ni e. Aniu khou ramh khat taloumei tei, healing swloumei tei, nang tuang panty khou ramh khat gaymei taloumei tei, kata thuanc ku dammei ta la ni pui tuang the. Kum zat ki aniu thu thowkumhmei syan dui tiilou tei ni Ravguangc ta thuanc ku ni mak khe. Pumh gay zagaymei tiilou tei ni Ravguangc ta thuanc ku ni mak khe. Now gaymei tiilou tei ni, gaanv gaymei tiilou tei ni, now gaymei tiilou tei ni thuanc ku dat ni mak khe. Gay gay sam gaymei tiilou tei ni thuanc ku dat ni mak khe. Kumna bammei tei Ravguangc rui ni kahaw mak ge. Bauhmei Jisu Khrista rui ni kahaw mak ge. Kumpui zaeng khou rui na, aniu khang Ravguangc rui na ramh khat talou kan ni the thu, aniu kata thuanc ku ram ni the. Thuanc ku pw khou, pumtan ni laa taw pui tuang the, healing ni laa taw pui tuang the. Neihlana Ravguangc ta kiu thuanc ku rap e tha, nang aniu guay tei hei gaysuak gay dingmei tei tiilou puni the. Nang gay, nang ramlum rui na nang ta tigaylou the twna Jisu Khrista rui na salou kan the. Kumna gaysuak gay dingmei tei laa taw kan the. Kumna Proverb tau Latku dinc twna samei tei, 17 tuang 22 khou ni, lung neihlamei twmei hei pu gaymei e, lung ryanramei rui meicpum tiiswan e. Neihla zaeng gaymei, sei kummei neihla zaeng gayna aniu lung nin the. Kumna ravpian rarih ni tanna guang bam e, kumzak aniu neihla pumei ganv khou, Ravguangc ta thuanc ku pumei ganv khou, ravpian rarih ni guang ni tuang ram mak ge. Maansei ching ching theic bam sini nang thu theic dat ni tuang ram mak khe. Twna kum sa e, nang daeng khou meic ching theic bam nuh e, chingruh nang daeng theic bam nuh e, tiki nang ta tiki kabiu lak ge. Twna Kalumlu 91 tuang 7 khou ni kum sa e, nang Ravguangc rui sa e, ata nzianmei nunc ta ai rui gulou puni, ata ringhpouc e twna lamei nunc ta ai rui gaeklou puni, kaniw ata kaw pwkhou ai dawlou puni, kaniw ryanra bam pwkhou ai kaniw daeng khou bam mang khalou puni, ai rui kaniw ta gulou puni, khatni chakhwang swlou puni, kaniw panty ai rui zay saenglou puni, ai rui kaniw ta gulou puni, twna Kalumlu 91 khou tei kum salou the. Kumpui zaeng khou rui na, aniu lung gay bam khang ram mak ge. Ravguangc khou bammei nunc guay thu neihla bam ra ni ni the. Ravguangc rui na aniu tuang panty hei zay saenglou puni the. Kumna aniu neihla ni the. Nang theic puni the tw ra bi tha aniu theic ra the se. Ai ringc bam puni de twna nang lungning khou ta ning lana, Ravguangc nai e, Jisu Khrista ringc a bam e, ata tigaylou dat the, Jisu Khrista ringc a bam e twmei nang rui na Ravguangc hym tei tindauh ti thei thu, nang tuang panty hei lungsing a ni bam puni the, neihlamei twmei ni pu the twna samei kumna, sa hei aniu meic gaymei ganv sw gandai bam nuh de, galau bam nuh de. Kum zaki aniu neihlana bam khou kalam thu Ravguangc rui na aniu ta healing swlou the, tigaylou the, ringh bam sana tiilou the. Kum zaeng khou aniu thu neihlana bam la khou, khatnina panty lungsingmei aniu khat tiilou the, Ravguangc ta ni taanc bam la khou, sa hei aniu khang paro daihmei akhat, sa e, kaikhunc pouc kana kaikhunc pei rui ni, kaikhunhmei guay rui ni talou ding the. Kumna phay ni kiulou ding the, muza kathan ni tinuhlou dat ding the, mpeyna kaneilou e, thuanc ku e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na taanc o twmei tuang taanv tei kakaikhun rui na talou pui tuang e. John chapter 13 tuang verse 14 khou tei kumna salou e. Nangniw tuang kaipouc khatni dinhpouc ai rui nangniw phay khiuloumei kumcna nangniw khat khat phay khiulou nina e. Aniu ta ni khiulou o tw he se. Meic rammei phay khiulou o. Ai rui nangniw phay khiuloumei kum, nangniw ni meic baihmei phay khiulou o na kum sa e na. Kummei zaeng khou rui na, aniu tuang latsa latsuan hei na rui na biumei tuang ram mak khe. Kum zat ki aniu taanv swna aniu lunglian nina the. Kage naimei bam khou tei aniu nkhang khiulou lana gaymei tuang taanv hei taanv ni the. Peter rui na thu, api ni loulou o, aphay abaanc ni apumc guay loulou o na sa e tiki, Jisu rui na sa the, kage naimei khou tei na kha, ai rui na talou puni the twna kaphayna kha khiulou kan the. Kummei zaeng khou rui na aniu kage naimei ta tei nkhang khiulou lana aniu lungc pu khou Ravguangc rui suaihiamlou puni the. Sa e, ganv sw gandai nunc ta kau lana sw bammei hei Bible rui na samei tei kaikhunhmei rui na taanvmei tuang the. Nangniw pang khou thowkumhmei naw bammei nai tu cho? Poubauhmei zanc khou kakhou thau teina louna, kakhang huayneylou khang phuamling gandai guay ta kau kandiu se. Ganv sw gandai nunc guay ta kau lana healing swlou pummei ganv khou suai mak nga gay dat puni the twmei aniu lwm tip timei tei kumna nai la khou, gay suak gay dingmei sw kan ni tho. Kumna lung gay ri tho, Poubauhmei Jisu Khrista ringc a bam e, kamei rui na kaikhunhmei guay ta healing swloumei sw diu. Kaikhunc pouc ta ni the, kaikhunc pei ta ni the, galau nunc guay ta ni the, nzianmei, sai guanglou bam gaymei guay khatni healing swlouna pumc gay rari gaymei, panty lungsingmei laatowmei sw kan ni tho. Ravguangc rui na meic gaymei khou suaihiamloumei.